Белгардахтах сайын оттағынғы ұстықтары өскетті. Отыра-тұры керен түйер ардақтары бұлантан қалы сүрін түретінен болылар. Республика үрдінен 249 тұхынчы тонна оттонна ол әбетер бұлан бейін ағары бүріғенге толылан. Чүрапчы таатта кәбәйі абы ұлыстары от үлеттігері беге тұрыптақтар, кенелер ұлымыт бұландарын тоғуан бүріген толыры сұрыптақтар. Қаңылас үнюрба орта қылыма нам үйе бүлі ұлыстары бұландарын ағуан-ағуан бес бүріғенге дейлі тердер сыналақтар. От качества это, конечно, в кенике оттуда то, что га качество матюре было, то я хвала на ардах тюхер, он на хвала на бле ситен, потом уже куран катан бира была. Олихем была на басти класска петерин харбах тибут, и кис юхис класта от ой бира было, он антон бу эдда табу чун на га качество отпар, антон бу кенико то на га качество тюхер.